Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale. Jeee lɛ hewalɛ naa. Shi Gbɔbu Wulɔmɔ ha lɛ nakai hewalɛ. No, bɛ kɛjɛ nyɛyinɔ nɛɛ sɛɛ, mɔ ko mɔ ko wooo Awudu. Kɛ o dress nakai, bɛ bo ejɔ sumɔ, o dress. No, bɛ mibiɔ akɛ shi, ani mla ko yɛ ni abaanyɛ akɛpɛtɛ wulɔmɔ hiɛ? Kɛ bo mɔ ni osaa ohe bɔ ni esaaa yɛ oŋɛlɛ nɔ, ni mla kɛ bo baaye. Nɛkɛ sane nɛɛ eko eba. Ni ji wɔ Osu nɛɛ wulɔmɔ, Nii Owusu, ni ŋmɛnɛ akɛtsɛɔ lɛ Nuumo Gbelenfo lɛ. Taflatsɛ, mihe tsɛɛɛ lɛ. Lɛ hu ehiɛ epiɛ bibioo yɛ eshia, eweku naa. Ni ekɛɛ atsɛɔ lɛ Gbelenfo. Be mli ni minyɛmi nuu Naku Agbɛti yeɔ Klɔte wulɔmɔ, efee akɛ ekɛ lɛ shara, ni mileee kpaŋmɔ ni yɔɔ amɛteŋ. No kɛ ebla akɛ ashɛ maŋ, he ni esa ni Klɔte wulɔmɔ aye ŋkpai lɛ, bɛ eŋmɛ ehe eha Gua wulɔmɔ ni eye ŋkpai. Shi mi lɛ, mile akɛ kɛji bo Gua wulɔmɔ po ni Klɔte wulɔmɔ kɛ bo efee otsiami, kɛji obaaye ŋkpai, bɛ hei komɛi ni yɛ ni obɛ hegbɛ ni oyeɔ jɛmɛ ŋkpai, ja Klɔte wulɔmɔ damɔ jɛi ni ebaakɛɛ bo akɛ he wo daa ye ŋkpai. Shi eba lɛ akɛ shi kɛ aya independence, ayaye independence ni atee ni nɛ Independence Square, kɛ Gua wulɔmɔ eyadamɔ shi eye ŋkpai yɛ maŋ fɛɛ naa, yɛ be ni Klɔte wulɔmɔ yɛ ni ekpoko. Ni eyawo Awudu, ni ekadi efai lɛ tamɔ bɔ ni wɔ, ni nɛ ŋshɔnaa wulɔmɔ lɛ, wɔfeɔ wɔnii, ni Gbɔbu wulɔmɔ tsɛ lɛ, ni ebɔ lɛ kɔkɔ. Ni kɔkɔbɔɔ nɛɛ, emli bafu yɛ he. No eha gbɛ fioo eba ekɛ Gbɔbu wulɔmɔ teŋ. Ejaakɛ jeee egbɛnaa ni akɛ esa ni ewo nakai atade lɛ. Klɔte wulɔmɔ gbɛnaa ni akɛ esa ni ewo nakai atade lɛ kɛya Independence Square. Shi lɛ eyawo kɛtee. No Gbɔbu tsɛ toi sɛɛ ni ekɛ lɛ wie akɛ dabi, obɛ nakai hewalɛ. No efee lɛ mlifu fioo, no eha gbɛ fioo ebaka ekɛ Gbɔbu wulɔmɔ teŋ. No mɔ ni jeee ogbɛhe ni esaaa ni obaafee. Shi ŋmɛnɛ, abuuu su ko eba je. Nɔ ni ebaabi bo ji, bo lɛ mi, bo gbɔ ha mi, bo ha mi ni miyeɔ, mi hu mihiɛ mihe. Shi jeee nakai ji bɔ ni eyɔɔ. Blema ŋkuu lɛ, kɛji ofee nakai nɔ ko, eyɛ nɔ ni kusum ni abaafee, akɛ akpata ohiɛ. Shi ŋmɛnɛ blɔfo ebajɔɔ je he kɛ wɔ kanei ni wɔna kɛ wɔ lɔle kɛ nibii ni nyiɛ, wɔjemawɔji lɛ pii etee sɛɛ fioo. Ni amɛbote amɛ pii amli. Ni nibii komɛi ni kulɛ baa blema mli lɛ, ŋmɛnɛ wɔnaaa lɛ pii tsɔ. No kɛ mɔ ko miifee lɛ, esheee gbeyei. Kɛ etee shi nɔ efee nɔ ni esumɔɔ. Kɛ shia bibioo ko ni taflatsɛ wɔŋ ko yɛ jɛmɛ, ni amɛblema nuumo ko yɛ he ni ekɛbu weku lɛ he lɛ, ni amɛ hu amɛna suɔmɔ akɛ esa ni wɔkwɛ nɛkɛ wɔŋ nɛɛ ni ehiɛ akakpata. Ekɛ, kɛ wɔŋtsɛ ko yɛ loo wɔmɔ ko mɔ ko diɛŋtsɛ, ekɛ awo wulɔmɔ ata naa akɛ lɛ hu wulɔmɔ ni. Bɛ ejie tuta, bɛ lɛ hu enyiɛ. Taflatsɛ, taflatsɛ, nyɛmimɛi Gamɛi. Kɛji wɔle wɔŋɛlɛnɔ kɛ wɔkusum kɛ wɔgbɛjianɔtoo lɛ, gbeyeishemɔ baaba wɔhe. Ejaakɛ kɛ akɛɛ wulɔmɔ, kulɛ shwane po ejeee kpo. Ejeee kpo, shwane lɛ, eyɛ tsu mli, eyɛ gbatsu mli. Etsu nɔ ko jio, etsu nɔ ko jio, eyɛ gbatsu mli. Eta gbatsu lɛ naa, kɛ onukpa lɛ bɔle lɛ, bɛ agba kusum, asusu maŋ he. Gbɛkɛ, jemawɔji lɛ nyiɛɔ, gbɛkɛ ekɛ amɛ yɛ kpaŋmɔ, ekɛ amɛ yɛ sanegbaa, ekɛ amɛ yɛ kusumfeemɔ, ebaafee kusum fɛɛ. No be mli ni obaana lɛ akɛ eje kpo lɛ, bɛ atsu maŋ nɔ ko, atsu wɔŋ ko he nɔ ni ebaaba ni ebagbele shikpɔŋ, ebagbele nitsumɔ naa ba ni ebaye ŋkpai, koni eye maŋ ŋkpai eha mɛi ni ana gbɛ ni afee nɔ ni afeɔ. Shi jeee ni wulɔmɔ ŋmɛnɛ kɛ onyiɛ maŋ mli obaana nɛkɛ tso nɛɛ, taflatsɛ tso lɛ, yɛ wɔ Dangme mli atsɛɔ lɛ Dematso. Akɛjeee kpo kɛkɛ. Ejaakɛ afeɔ kusum dani akɛwoɔ odɛŋ. Shi ŋmɛnɛ mɔ fɛɛ mɔ kɔ ni tso ekomɛi po kɔ naa, obi ohe akɛ nɛgbɛ afo tso nɛɛ yɛ. Tso ekomɛi kɔ naa, obi akɛ nɛgbɛ afo tso nɛɛ yɛ. No, no, oblahii ko akɔ tso aha mi ni mikɛtsɔɔ. No, no, tso lɛ, wɔbɛ tso lɛ diɛŋtsɛ te eshishi. Tso lɛ. Matsɔɔ bo lɛ. Tso lɛ, taflatsɛ, taflatsɛ, mumɔŋ tso ni. Bɔ ni Mose hiɛ etso ni Nyɔŋmɔ ha ekɛŋmɛ shi, ni ejɔɔ tso lɛ nɔ, ni tso lɛ batsɔ mumɔŋ tso, tso lɛ batsɔ nuufu ni ekɔ. Nakai nɔŋŋ ji tso nɛɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ, no kɛji lɛɛlɛŋ ajɛ kɔmi amli ni ato bo wulɔmɔ, taflatsɛ, agbaafoi atsɛmɛi yaa koo lɛ mli, ni ayafɔ tso lɛ kɛba, ni wulɔmɔ onukpa ni to bo wulɔmɔ, akɛ tso lɛ woɔ gbatsu lɛ mli, ayeɔ ekpai, be mli ni awo bo tsuŋ ni atsu okusum, kɛ otsi enyɔ jio, otsi etɛ jio, fɛɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ofeɔ, okɛ tso lɛ feɔ. No kɛji gbi ni ajie bo kpo nɛkɛ, ni akɔ tso lɛ ni akɛwoɔ odɛŋ. No kɛ akɛwo odɛŋ, akɛ maŋ hewalɛ, jemawɔji ahewalɛ, no akɛha bo lɛ. No he fɛɛ he ni obaashɛ po ni obaaye ŋkpai tete po lɛ, tso lɛ, ohaa lɛ dɛŋ ko, ejaakɛ lɛ ji mumɔ. No naa tso lɛ, jeee tso fɛɛ tso kɛkɛ ni kɛ obaana mɛi komɛi, ni kɛ mina mfoniri lɛ eko po ni mikwɛ tso lɛ, mibiɔ mihe akɛ tso lɛ, nɛgbɛ ayafo yɛ. Shi, no, yɛ shi ba. Nɔ ni wɔ ni wɔtsɛɔ lɛ ayɛ tso lɛ. Wɔsusuɔ akɛ taflatsɛ ayɛ kɛ nyiɛ, eyitso ma shikpɔŋ ni naa ni eyɛ ŋwɛi. Nakai ji wɔsusu. Mɛi pii wieɔ akɛ oo, ayɛ kɔ, oyɛ hiŋmɛi ni obaana ayɛ, bɛ eyitso ma shikpɔŋ ni taflatsɛ ena ni eyɛ ŋwɛi. Taflatsɛ ni tso lɛ, eshishi nɛ ji he ni nine yɛ. Kɛji okwɛ, obaana akɛ lɛɛlɛŋ tso lɛ eshishi nɛ. Nakai. Hɛɛ, no kɛ ayafo ni lɛɛlɛŋ no ni kɛ okɛ machine, eyitso lɛ baa ŋwɛi. No ha wɔtsɛɔ lɛ akɛ ayɛ tso. Shi jeee ni ayɛ ko yɛ mli. Shi mibɛ akɛ shi wulɔmɔ tsɛ lɛ, ana ayɛ tso pɔtɛɛ. Ayɛ tso pɔtɛɛ. Akɛ oo, oduŋ tso, ŋmɛ tso, tso pɔtɛɛ ko ni afɔ kɛfeɔ ha ni. Eyɛ tso pɔtɛɛ, shi anɔkwale, egbɛi diɛŋtsɛ ni matsɛ maha. Kɛ mitsɛ gbɛi diɛŋtsɛ miha, bɛ no tsɔɔ akɛ shi mihɔɔ wɔkusum lɛ, loo mihɔɔ wɔ. Ofainɛ yoo. Dibli ni. Nakai. Onyɛ matsɛ, shi tso pɔtɛɛ, shi tso pɔtɛɛ yɛ, ni afɔ, jeee tso folo kɛkɛ. Ofainɛ yoo. Nuumo, yɛ shi ba mi kɛ wɔkwɛ oyiwalamɔ, shi no, ota nɛ, wulɔmɛi saŋŋ komɛi, ashi nɔ ni ka ko ya, amɛwo eko. Wulɔmɛi ŋmɔ afili abɛnɛ shi, afili condition. Shi mɛni ko bɔ ni shi nɔ, eyafee srɔto enyɔ. Okwɛ nɔ, eyafee srɔto enyɔ. No, ofainɛ, oha wɔ ebi gbalamɔ. Yoo. Ni otsɛɔ migbɛi, okɛɛ Nadu kɛ Klɔte wulɔmɔ. Ofainɛ nakai. Jeee nuumo hewɔ ni taflatsɛ afili enyɔ ŋmɔ mli shi. Shi Nadu kɛ Klɔte wulɔmɔ, kpɛŋ wulamɔ tuuntu lɛ, afili enyɔ yɛ nine, enyɔ yɛ nane. Ah, oo, yɛ shi ba mi, Ga Nɛɛwɛ bii. Wɔnuumo miitsɔɔ afili enyɔ ni dɛŋ shi. Shi mi hu mitsɔɔ afili enyɔ ni dɛŋ shi. Wulɔmɛi, amɛwo afili nɔ ni ashi nɔ srɔtoi srɔtoi amɛnɛ shi. Shi kɛ okwɛ wɔnuumo nine julɔ gbɛ nɛkɛ, ona akɛ shi, afili lɛ shishi lɛ, mile akɛ mitsɛ lɛ ashi nɔ loo, aloo, mile gbɛ ni kpaa lɛ, wɔnuumo, no ji nɔ ni tuuntu ji nɔ ni he mibiɔ. Ni kpaa ni ka minine shi lɛ, eji mumɔŋ kpaa. Mumɔŋ kpaa. Okay, no jeee wulɔmɔ fɛɛ wulɔmɔ. Jeee wulɔmɔ fɛɛ. Fɛɛ wulɔmɔ no, mumɔŋ kpaa. Ni mi miwulamɔ taflatsɛ, kulɛ afili lɛ eko yɛ minine julɔ kɛ abɛku kɛ naji enyɔ. Shi kɛji daa nɛɛ ni minyiɛ nɛɛ ni mikɛ nakai nii lɛ baawula, lɛ baagbɛnɛ mitsɛ ni yɔɔ Nungua, mikɛ lɛ miikɛɛ. No mikɛ miŋmɛɔ nakai nibii lɛ be mli ni mata jara mli ni mafee kusum. Ni mɔ ko naa na akɛ shi oo, bɛ Nadu Klɔte wulɔmɔ lɛ nɛ. Nadu Klɔte wulɔmɔ nɛ. No, kɛji minyiɛ maŋ mli kɛkɛ. No, nyɛ. No lɛ eya nakai pii. Aŋmlɔ ni, bɛ mikɛ mitsɛ ni yɔɔ Nungua, bɛ mikɛ lɛ mishi kɔŋ, daabi. Shi no kɛ mabi nɔ ko yɛ. Afili ni atsɛɔ lɛ afili, afili, afili. Wɔyei ŋmɔ, wulɔmɔ ŋmɔ. Maŋtsɛmɛi ŋmɔ, mɛni ji afi lɛ, sɛɛnamɔ pɔtɛɛ hewɔ ni wulɔmɔ lɛ fɔ ŋmɔ, aloo moŋ shi ni tamɔ maŋtsɛmɛi ŋmɔ afi lɛ eko. Bei pii lɛ, kɛji otsɔɔ nii lɛ, toikpokulɔi kɛ toigbolɔi lɛ, kɛ efee amɛmli fu, ejaakɛ amɛna nii lɛ tamɔ amɛgbɔjee, jeee nakai ji bɔ ni eyɔɔ. Nɔ ni ŋmɔ nine nɛɛ, wɔwo lɛ gbɛi Afili, Afili, Afili. Shi egbɛi diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ ji Abakle. Ni tsɔɔ akɛ, bɛ onukpa wulu nakai nii lɛ ŋmɔ enine. No hewɔ wɔyei lɛ tete po ni ŋmɔ Afili lɛ, amɛyɛ nɔkɔlɛ, nɔkɔlɛ, jemawɔŋ nɔkɔlɛ kɛ Abakle ni akɛbaaŋmɔ lɛ. Eko yɛ ni kɛ akɛŋmɔ lɛ, obaana akɛ etsuru kɛ ediŋ eholɔ mli, eholɔ mli. Ni tsɔɔ akɛ shi bɛ jemawɔŋ ni mɔ lɛ yɛ shikpɔŋ. Ni mɛi komɛi hu yɛ Abakle lɛ eyɛŋ futaa, shi no po diɛŋtsɛ obaana ni Abakle lɛ tee gbɛkamɔ. Gbɛkamɔ mli akɛ ashinɔ ko ewo teŋ, bɔ ni afee ni ekɛ wulɔmɔ akakɛɛ. Ni Agbaafo atsɛmɛi, amɛnɔ daa nɛɛ eyɛŋ kɛ ediŋ. Ejaakɛ amɛsɔlemɔ nɛɛ shi amɛta ni diji ahe. No hewɔ ale amɛ akɛ tsofa atsɛmɛi. No hewɔ jeee mɔ fɛɛ mɔ ŋmɔɔ nɛkɛ Abakle nɛɛ. No hewɔ mɛi ni tsuɔ wɔŋtsɛmɛi ahe nii lɛ, miikpa amɛ fai. Mikɛfee amɛkwɛ wɔji lɛ amɛnɔkwɛlɔmɔ kɛ bɔ ni amɛbaaŋmɔ nii nɛɛ amɛha. No hewɔ kɛ wɔye osɛɛ he, Afili lɛ, kɛ eya maŋ ni esɛɛ he ebaaŋmɔ. Ni ana akɛ jeee gbɔmɔ folo ji lɛ. Shi wɔyoo ji lɛ. Ni nibii yɛ ni ekɛbaafata he ni ana enɔkwɛlɔ. No, bɛ Afili lɛ no, ehiaa waa yɛ wɔ Ga-Dangme lumɔyeli lɛ mli. Jeee mɔ fɛɛ mɔ ji ŋmɔ Afili. Obaato nɔ ko he kɛ otee polisi lɛ, obaana akɛ no ranks. Corporal, ekolɛ ekpaa ekome, wɔsɛɛ be ni ona ena kpaa enyɔ, be ni ona ena kpaa etɛ. Kɛ ekɔ kɛtee ŋwɛi, agbɛnɛ be ni ona kpaa eko kɛ eko, ekɔ nɔ kɛbote kotoku mli. Be ni ona agbɛnɛ kɛ eba inspector, ekɛɛ akɛ kpɔbii komɛi miitara ekɔji anɔ. Nakai pɛpɛɛpɛ yɔɔ yɛ wɔ hu wɔkusum. No, yɛ heshibaa mli, ani Labia, oblayei amaŋtsɛ, oblayei amanyɛ, nɔyaa amanyɛmɛi, nɔyaa amaŋtsɛmɛi, ani gbɛ ŋmɔ akɛ amɛ hu amɛŋmɔɔ Afili? Kɛ ona okɛ gbɛi maŋtsɛ pɛtɛ mɔ ko pɛ, belɛ esa ni Afili aba enine shi. Ni Afili aba enine shi. Bo onu shishi. Ejaakɛ maŋtsɛ, tsɛ ni. No esa ni akadi lɛ kɛ Afili lɛ ni ana lɛ akɛ shi gbɔmɔ ko ni. No kɛji aba shitaramɔ mli lɛ, La Guasia ni aba shitaramɔ mli lɛ, ni abaana etamɔhe, ni ana akɛ mɛnɛ oblantai anaa edamɔ, mɛnɛ edamɔ enɛ naa, mɛnɛ edamɔ enɛ naa. Shi shia bɔ ni okɛ tsɛ loo nyɛ epɛtɛ he pɛ, akɛ manyɛ, maŋtsɛ pɛ, belɛ esa ni ena Afili. Akɛ maya, mikɛ maŋ baawie, mikɛ maŋ ŋmɛ mi gbɛi maya. Kɛ maŋ ŋmɛ gbɛi. Ntsɛ kɛ bɛ wulɔmɔ, oshi maŋ. Ofainɛ koni ogbala mli ha wɔ jogbaŋŋ akɛ, mina wulɔmɛi komɛi ni amɛkpa tsu yɛ ekolɛ Osu maŋ nɛɛ mli. Shi lɛ tuuntu, jeee maŋ mli eyɔɔ. Eyɛ East Legon. Eyɛ Tantra Hills gbɛ. Wɔ ni biɔ. Mikɛ bo wie ni mikɛɛ bo akɛ shi gbatsu lɛ jeee jɛmɛ wulɔmɔ lɛ woɔ. Efee tamɔ ni taflatsɛ, MCE ji bo. Municipal Chief Executive. Oyɛ o office, o office lɛ jeee jɛmɛ owoɔ, shi jɛmɛ otsuɔ nii kɛjɛɔ. No lɛ eyɛ he ni ewoɔ. No kɛji ayɛ weku shia, he ni ato lɛ yɛ, ni esumɔɔ akɛ ehi jɛi, ebaahi jɛi. Ni taflatsɛ, ekolɛ be mli ni atoko lɛ wulɔmɔ, nɔ ko fioo yɛ edɛŋ, emɛ eshia. Ebaanyɛ eyawo eshia, kɛji ebe, kusum be shɛ, ebaaba, ebatsu naa ni ebatsu enii. No jeee doo akɛ shi ni ato lɛ wulɔmɔ hewɔ, belɛ eka gbatsu. Shi enyɛɛɛ gbɛ efã, eya shɔŋŋ. Gbɛ fã lɛ dabi. Gbɛ fã, mo. Wɔ nuumo gbala mli. No hewɔ ni mɛi pii juɔ foi wulɔmɔyeli naa, akɛɛ lɛ akɛ, kɛ ato lɛ wulɔmɔ, enyɛɛɛ efã gbɛ, enyɛɛɛ eya shɔŋŋ, be ni eta jɛi nɔ eta. Nuumo, nyɛsɔlemɔ ha wɔ. Nyɛyeɔ ŋkpai kɛhaa wɔ. Nyɛgbeɔ gbɛ haa wɔ, nyɛ gbele wɔ. Shi kɛ okwɛ ŋkpai yeli mli lɛ, ona akɛ wulɔmɔ lɛ, mɛi kpɛ yɔɔ tɔ enyɔ, mɛi kpɛ yɔɔ tɔ kome, wɔnyɛ wɔmli emli gbalamɔ. Klɛŋklɛŋ nɔ ni mawie ji, wulɔmɔ kɛ kutua yeee ŋkpai yɛ maŋ. Ofainɛ wo kutua kɛba ni mikɛtsɔɔ. Enɛ bibioo lɛ. Wulɔmɔ kɛ enɛ kutua nɛɛ, wɔyei, wɔŋtsɛmɛi, agbafoatsɛmɛi, amɛ amɛkɛ kutua yeɔ ŋkpai yɛ maŋ. Wulɔmɔ tɔ naa eyeɔ ŋkpai yɛ. Kɛ eye ŋkpai lɛ gbe naa, ni taflatsɛ ebaaha sisaji adaa, ekɛ kutua eha sisaji adaa. Shi moŋ, kɛji afee maŋ nii wulu, ni wulɔmɔ lɛ eye ŋkpai, kutua ehiaa lɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni efeɔ, esa ni ejɛ tɔ naa. Ni abɛku kɛ ejurɔ, nɔ ni wɔ ni wɔhiɔ lɛ enyɔ, wulɔmɔ eye sisaji aŋkpai, eye jemawɔji aŋkpai. No eye abɛku kɛ ejurɔ, no ha ehiɔ tɔ lɛ enyɔ ni ekɛyeɔ ŋkpai. Kɛji ehiɛ tɔ kome lɛ, papa, nɔ ko ni mɔ hiɛ wo kɛba. Dabi. Dabi. Ediɛŋ. Ediɛŋ. Kɛji ekɛ tɔ kome baaye ŋkpai lɛ, bɛ ehiɛ enɛ wɔtsɛɔ lɛ likɔlikɔ. Bɛ ehiɛ lɛ yɛ ebɛku ni tɔ daa tɔ hu yɛ eninejurɔ. No bɛ eha nu, eha daa. Eha nu, eha daa. Bɛ ekɛ enɛ, be ni eha daa, ekɛ nu lɛ jɔɔ, ekɛ daa hu jɔɔ, ekɛ nu lɛ jɔɔ, bɛ ekɛ daa hu jɔɔ. No wulɔmɔ kɛ daa tɔ kome yeee ŋkpai. Kɛ ekɛ daa tɔ kome baaye ŋkpai, bɛ kulɛ afee shia nii ni atsɛ lɛ, ni eba ni ebajɔɔ shi eha amɛ. Ni ekolɛ weku ni tsɛ lɛ ni ebafee nakai nii, amɛdɛŋ bɛ nɔ ko tsɔ, no ahiɛ daa tɔ kome. No bɛ kɛ nakai bɛ esa ni ata tsɛ ni afata he aha lɛ. No be mli ni ekɛ daa shwie shi. Ehiɛ tsɛ ni ekɛ nu. Shi no bo jeee ŋlɛ, jeee ŋlɛ nɔ, ŋlɛ nɔ. Dabi, jeee ŋlɛ. Akɛ sɛɛ nɛɛ wulɔmɔ ko ni na ni eye ŋkpai kɛ daa tɔ enyɔ. Comment ni ba kɛ shi, eshɛko wulɔmɔ ni kɛ daa enyɔ shwieɔ shi. No ni bɛ kɛ, ani ŋlɛ nɔ ni. Ebɛ lɛ nakai. Mo. Shi kɛji wulɔmɔ nɔ tsɔ, kɛji jemawɔŋ naa eta, ni tsoku naa eta, no amɛgbɛ ni amɛkɛɔ lɛ nakai. Kɛji jemawɔŋ naa eta, ni ekolɛ shia ko wulɔmɔ ni, no amɛ ni kɛɔ lɛ nakai, ba amɛ sane ja. Amɛgbɛ. Mo, wɔ, Nuumo Yiwaladɔŋŋ, ŋmɛnɛ Nuumo jɛ gbɛ, egbele ni ba mli saŋŋ, eha wɔ, ni ani wɔle, ni wɔna bɔ ni wulɔmɔ eyeɔ ŋkpai eha. Nuumo, eyɛŋ futaa, wulɔmɔ kɛjɛ etɛ kɛbashi shi, eyɛŋ futaa. Ni kɛ eyɛŋ nɛɛ, mɛni ji nɔ ni edamɔ shi kɛha? Ni samɔ eyɛŋ futaa. Mɔ ko ni he tse, ni eyɔɔ krɔŋŋ, ni atsuu ehe, ni taflatsɛ aju krɔŋŋ baa aha lɛ. Wulɔmɔ onukpa ko eju krɔŋŋ baa eha lɛ, no muji ko kwraa bɛ ehe. No nakai gbɔmɔ lɛ woɔ nii yɛ. Kɛji wɔya Biblia mli, Mose Nyɔŋmɔ kɛwie akɛ eya ni eyakpɔ Israelbii lɛ. Shi ni Nyɔŋmɔ le akɛ shi Mose lɛ enaŋ tseee yɛ hewɔ, no eto enyɛmi Aharon loo mɔ ni blɔfomɛi kɛɛ Aaron, Aaron, Israelbii amɛkɛɛ Aharon. Eto Aharon osɔfo eha lɛ. No Nyɔŋmɔ tsɔɔ atade krɛdɛɛ ni ewo. Ni kɛ otee Biblia mli hu lɛ, osɔfo bibii po ni yɔɔ eshishi lɛ, Nyɔŋmɔ tsɔɔ atade krɛdɛɛ ni amɛwowo lɛ. Atade kɛ owo lɛ, esaaa ni obaawo atade ni abaana ogbɔmɔtso. Daa nɛɛ otade lɛ hu yɔɔ ni ana akɛ shi atade lɛ eshɔ shi. No ji nɛkɛ ayuri nɛɛ ni wɔwoɔ ni mɛi komɛi kɛfee obla ni ŋmɛnɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ kɛ atsɛ lɛ wulɔmɔ bɛ esa ni ewo ayuri, dabi. Eyɛ osɔfo nukpa pɔtɛɛ. Ni eho. Awie. Wɔ atale yɛ krɔŋŋ ni atsu aha bo lɛ, wɔ muji bɔ he nɔ. No jeee oblanyo ni be ni ana bo ni onyiɛ maŋ mli lɛ, naa bo ni owo nii nɛɛ, taflatsɛ, parka yɛŋ, owo T-shirt. Eyɛŋ. Okɛnyiɛ. Nakai. Nɔ ni atsɛɔ lɛ too he wolo nii, loo taflatsɛ, nɔ ko tamɔ kafɔte, nɔ ko ni jeee klala ni, jeee odonti ni, bo owooo nakai nii. No belt, oŋmɛɔɔ belt. Onyɛŋ okɛɛ akɛ shi wulɔmɔ ji bo, oyakpɛ klala ni ka belt osi yɛ mli, no oyahe white leather belt lɛ kɛ oŋmɛɔ, dabi. Oŋmɛɔɔ belt. No kɛji lɛɛlɛŋ, kɛji hiɛgbelemɔ ni eba, ni no hewɔ, ekolɛ abaana oyayaa mli, ekolɛ wulɔmɔ tɛklɛ tsɔ. Okay, kɛ mama ekolɛ ŋmɔ kpɔ yɛ biɛ. Wo atale tɛklɛ tsɔ. Yoo. Bɛ wɔ nuumo egbla eha wɔ. Wɔmiiba wɔsanebimɔ naagbee fioo. Shi dani wɔbaa naagbee nɔ, miitao mabi nuumo, yoomo ko ni yaa nɔ yɛ maŋ mli. Bianɛ bianɛ kɛji oyi maŋ mli, ni atswa ŋmɛji 8 kɛfã, ni oyayi party ko shishi. Ajie kpo jio, yara jio, ona wulɔmɛi komɛi pɛtɛpɛtɛ shi. Nuumo, ani wulɔmɔ, oyɛ ŋmɛlɛtswaa ni okɛyaa tsu mli, kɛ ŋmɛlɛtswaa ni okɛjieɔ kpo yɛ tsu mli? Sane duŋ awo bo. Afee nii ni afɔ nine atsɛ lɛ, ni kusum nii ni, tamɔ ajie kpo, akpee yoo, ni eyɛ fɛo ni atsɛ lɛ, jeee duŋ mli abaafee yɛ, no ebaaba jɛi. Ni ebajɔɔ shi eha amɛ. No diɛŋtsɛ kɛ ejɔɔ shi eha amɛ ni eta shi fioo, no ebaashi. Nuumo, fada, mafee lɛ kpɛŋŋ. Adetsa ni, wɔle wɔ Ga sate. Adetsa ni, ayi naa nu duŋ mli ni. Adetsa ni party, duŋ mli ni yɔɔ nɛɛ, Hɔgbaa ni wɔ nɛɛ, ina wulɔmɔ ko nakai. Ni jeee wulɔmɔ folo, shi wulɔmɔ nukpa. Nsi ma tsita. Ani gbɛ ŋmɔ akɛ shi wulɔmɔ. Naa tswa. Wiemɔ ko kɛ mɛni? Adetsa ni. Wiemɔ ko hu. Adetsa ni. Timi ko hu. Adetsa ni. Ga wiemɔ ni. Dabi. Platform nɛɛ nɔ loo, maŋgbele ko. No he ni taflatsɛ, be ni je baatsɛ lɛ ni abaaya. Be ni je baatsɛ lɛ ni abaaya. Amɛtee ni amɛtsa. Ni akpe.